Nagu kunagi oli meil Eesti nimeline lennufirma, kandis kord ka üks laevafirma Eesti nime. Estline oli 1989. aastal asustatud laevafirma. Kuigi firma nimi viitab Eestile, kuulus eestlastele vaid 10% firmast. Ülejäänud oli Rootsi oma. Firmale kuulus 5 laeva: Nord Estonia, Mare Balticum, Regina Baltica, Baltic Kristina ja nendest kõige suurem Estonia. Laev Estonia oli Eesti esimene parvlaev ja see ehitati 1980. aastal Meyer Werfti laevatehases Papenburgi linnas Saksamaal. Enne Estoniaks ümbernimetamist kandis laev varasemalt mitut teist nime. Esmalt kuulus laev Viking Line'i alla, kandes nime Viking Sally. 10 aastat hiljem ostis laeva ära Silja Line ning laeva uueks nimeks sai Silja Star. Laev müüdi omakorda edasi Vasa Line'ile, pärast mida hakkas laev kandma nime Vasa King. Eesti lipu all hakkas laev sõitma alles 2. veebruaril 1993. aastal. Laeva pikkuseks oli 155 meetrit ja selle laiuseks oli 24 meetrit. Aluse kõrgemaks kiiruseks oli 21 sõlme ehk ligi 39 kilomeetrit tunnis. Estonia pardale mahtus 2000 reisijat ja 460 autot. 27. septembril 1994. aastal väljus laev viimast korda. Reis, millelt 852 inimest enam kunagi koju ei naasnud. Laev, mille pardal oli 989 inimest, väljus Tallinna sadamast Eesti aja järgi kell 19.15 suunaga Stockholmi. Õnnetuse uurimiseks moodustati uurimiskomisjon, kus olid esindajad Eestist, Rootsist ja Soomest. Ametliku versiooni järgi oli laev tuule tõttu Tüüri poordi kaldus. Jõudes avamerele kasvas tuul tugevamaks ning muutis suunda. Tormisel ööl oli tuule kiiruseks kuni 20 meetrit sekundis ning lained kerkisid kuni 4 meetri kõrguseks. Kell 1 öösel oli laeval kuulda valjud kärgatust ning kell 1.15 rebenes laevalt visiir. Laev täitus kiirelt veega ning kaldus paremale, mis tõttu jäid reisijad laeva lõksu. Kell 1.22 võeti vastu esimene appikutse signaal. Euroopa Estonia. Silja Euroopa Estonia. Estonia, this is Silja Europe. Replying on channel 16. Silja Euroopa. Estonia, this is Silja Europe on channel 16. Silja Euroopa Viking Estonia. Estonia. Mayday. Laev uppus kiirelt ning kadus radariekraanidelt kell 1.50. Umbes tund aega pärast laeva uppumist jõudis sündmuskohale 4 parvlaeva ning päästehelikopterid, millel õnnestus päästa 138 inimest. Uurimiskomisjoni lõpphinnangul põhjustas katastroofi tehniline viga laeva konstruktsioonis. Lõpparuande järgi ei olnud vöörivisiiri lukud piisavalt tugevad. Estonia katastroofi järel on õhku jäänud palju küsimusi. Laeva pardal viibis kapten Aavo Piht, kes parasjagu ei olnud aktiivses vahetuses. Riigivõimude teatel pääses Piht eluga ning viibis Soome haiglas, kus teda ka nähti, kuid kus ta hiljem jäljetult kadus. Väidetavalt tegi Kuku raadio intervjuu ühe päästetöötajaga, kes kapteni päästis, kuid antud intervjuu konfiskeeriti Eesti kaitsepolitsei poolt. Aavo päästmist kinnitab ka tema abikaasa. Praeguseks on Estonia vajunud umbes 80 meetri sügavusele.
Rannavalveekspertide arvates on edasised päästetööd praktiliselt lootusetud. Seni päästetud inimeste nimekirjad on alles täpsustamisel ja andmed võivad veel muutuda. Ka on osa haiglatesse toimetatud inimesi kriitilises seisus. Me toome teieni nende oletatavasti Eestist pärit inimeste nimekirja, kes on katastroofi kohalt päästetud, kuigi toimetusel puuduvad andmed nende praeguse tervisliku seisundi kohta. Ja need inimesed on Aavo Piht, Tiina Müür, Ago Tomingas, Kalev Vahtras, Anne Veide, veel üks inimene, kelle nimi on Veide ja kelle eesnimi puudub. Koos kapten Pihtiga oli päästetute nimekirjas kokku 10 meeskonna liiget. Väidete järgi oli päästetuid nähtud ning osad nendest olid suhelnud ka oma lähedastega, kuid pärast päästmist jäid nad kõik kadunuks. Peale katastroofi oli toimunud ka 2 mõrva, kus tapeti Estline'i juht Harri Enula ja tolliametnik Igor Kristapovitš. Rockwateri ametliku 1994. aasta sukeldumisekspeditsiooni videost on näha, et aparelli vahele on uppumisajal paigaldatud erinevaid riidesemeid ja madratseid, et takistada veeleket. Komisjoni hinnangul triivisid need sinna vahele pärast uppumist, sest tugeva vee sissetuleku puhul oleks riidematerjalid sealt ära uhutud. Video, mis on tehtud aparelli ja kere vahest varasemal päeval, ei ühti sellega, mis on lindistatud päev hiljem. Nimelt on näha, et kere ja aparelli vahe on palju suurem ning kadunud on sealt riided, viidates sellele, et aparell on liikunud. Lisaks on sukeldumise videost kärbitud ligi 13 minuti pikkune lõik. Enne Estonia laeva sadamast väljumist suleti ajutiselt sissepääs sadamasse sõjaväelaste poolt. Kui sadam oli suletud, sõidutati laevale 2 raske veoautot, mille tõttu hilines ka laeva väljasõit. Rootsi kõrge tolliametnik Lennart Henriksson tunnistas 2004. aastal sooviga oma süda puhtaks rääkida, et Rootsi sõjaväe ja tolli vahel oli eriluba, et antud veoautod läbi lasta. Estonia uppumispaigale on sõlmitud riikide vahel hauarahu, mis keelab Estonia juurde sukeldumise. Kuna hauarahu ei kehti Saksamaal, siis väljus sealt ameeriklane Greg Bemis oma ekspeditsiooniga, et uurida Estonia vrakki. Sukeldujad võtsid laeva vöörist metalliproove ning mitu laboriuuringut paljastas seda, et proovi läheduses oli toimunud plahvatus. Lisaks jäädvustati esmase Rockwateri sukeldumise käigus videole tundmatud risttahuka kujulised objektid, mida enam nähtud ei ole. Ameeriklased on alati huvi tundnud Vene relvadest, et oma vaenlast paremini tundma õppida. Veoautod, mis laevale sõitsid, kandsid endaga kaasas Vene sõjatehnikat, millega suunduti Rootsi, kust tehnika edasi Ameerika Ühendriikidesse saata. Takistamaks relvasmugeldamist paigaldasid Vene agendid laevale pommid, et see uputada, mis ühtlasi selgitaks ka laeva kiire uppumise. Laevatöötajad, kes peale pääsemist kadusid, võisid juhtunuga kursis olla, mis tõttu eemaldati nad avalikkuse eest. Manipuleeritud vrakk võib viitada sellele, et vajalikud tõendid eemaldati laevast ja muidugi hauarahu loodi selleks, et juhtumid paremini varjata. Kokkuvõtteks leian, et vandenõuteooriat on väga raske ümber lükata ning kui oleks teada vaid kogu info autentsus, kaldun pigem vandenõuteooria poolele. Ma loodan, et Estonia laevale teostatakse uus ekspeditsioon, sest hukkunute arv on liiga suur, et sellest lihtsalt mööda minna
ning see oleks ka ainus viis tõe välja selgitamiseks. Kuigi tegu oli vaid väikese osaga kogu Estonia loost, loodan, et antud videoga muudan ma Estonia teema aktuaalsemaks ja tänan ette kohe kõiki, kes seda videot jagavad. Jätan video kirjeldusse hulga viiteid kõigile, kes soovivad juhtunut lähemalt uurida. Omalt poolt soovitan kindlalt ära vaadata 2000 aasta Pealtnägija erisaate ning Zero Hour episoodi Estoniast, kus saab juhtunuga tutvuda lähemalt läbi ellujäänute silmade. Tänan kõiki, kes on minu kanaliga jäänud ning kohtume järgmises episoodis.